This will be recorded and placed on our KSCA website for future viewing. So if you need to raise your hand, please do so electronically, and I will call on you. I will have John Kanai open with some remarks, and we will head into our meeting, our webinar. Kanai-san? All right, can we start? Yes, we can. Good. Welcome to our medical seminar tonight. ようこそ医療セミナーにご参加くださりありがとうございます。My name is John Kanai, a president of KSCA, Croatia Senior Care and Advocacy. KSCA was founded in January of 2016 to promote rebuilding facilities for our Nikkei elders and to promote the health and the welfare of our seniors in the Southern California community. We have provided the 4 medical seminars in the past. This is the 5th. 私、高齢者を守る会の会長を務める金井と申します。高齢者を守る会は日系高齢者施設の再建と日系高齢者の皆さんの健康維持と福祉を推進することを目標に掲げ、2016年1月に発足しました。これまで4回の医療セミナーを催しました。今日が5回目です。We have 2 topics tonight. The first, effective use of Medicare by Mr. Edward Kamiya of Kamiya Insurance. He is the president of the Okinawa Kenjinkai also. The second, Medicare and the Medi-Cal coverage of skilled nursing care and long-term care benefits by Ms. Rie Fischman of the Center for Healthcare Rights. Tonight, we have two translators, Ms. Saeko Dickinson and Ms. Kyoko Arihisa. 今夜は2つのトピックを用意しました。1つ目はカミヤインシュランスのエドワード・カミヤ氏がメディケアの有効な利用法と題してお話しくださいます。カミヤ氏は沖縄県人会の会長でもあります。2つ目のトピックは Center for Healthcare Rights のリエ・フィッシュマン氏による長期高齢者施設への入居の手引きです。なお今夜は2人の方に通訳をお願いしました。サイコ・ディッキンソンさんとアリサ・京子さんです。Okay, let's start the seminar. Please welcome Mr. Kamiya. ありがとうございました。どうも。はい、こんばんは。My name is Edward Kamiya of Kamiya Insurance Agency, and thank you for the invitation tonight. I welcome this opportunity to talk about Medicare, and in particular the coverage, or more specifically the lack of coverage for long-term care expenses by Medicare. To fully understand why there is a lack of coverage, it is important to understand about Medicare basics. I'll present the basics of Medicare initially, and I'll be happy to answer questions later in the question and answer portion of this program. I've attached in the 神谷さんすみません。The translate first. すみません。京子さんお願いします。はい、こんばんは。私は神谷保険事務所、神谷インシュランスエージェンシーの、エドワード・神谷と申します。今夜はお招きいただきましてありがとうございました。今回、メディケアについて、また、ロングタームケアの保障、また保障の欠如についてお話しする機会をいただき、嬉しく思っています。なぜ、ロングタームケアにメディケアの保険が適用されないのかを、十分に理解するためには、メディケアの基本について理解することが重要です。このプログラムでは、まずメディケアの基本をご紹介して、後ほどまた
質疑応答 Q&A で質問にお答えしたいと思います。以上です。Okay, thank you. I'm going to share screen. I'm going to provide a brochure from Medicare regarding basics of Medicare. In the chat box, I also uploaded the Japanese version of this same brochure. So for those of you who can only read Japanese, you could follow along by opening up the link that's in the chat. ですね、それではメディケアのクイックルックということで、メディケアの概要というものを皆さんにですね、書類をシェアしてご覧いただきたいと思います。あとですね、チャットボックスの方にご参加の方は、日本語の、私がシェアするのは英語のバージョンですので、日本語の方をご覧になりたい方は、チャットボックスの方を開けてですね、で、そこに貼り付けてありますので、日本語版を。それをオープンしてクリックしてくだされば、日本語版もご覧いただけます。Thank you, Kamiyaさん。Okay, so I'm going to share my screen right now to show the, oh, I'm sorry, I need to be enabled to share my screen. Oh, okay, Edward, let me. Yeah, maybe he needs to be a co-host. Stand by, Edward. Okay. Okay, so you should be able to now Okay. share a screen. There you go. Okay. Is it on now? It is, yes, sir. Okay, great. Okay. So this We don't see anything yet, but we show that you are sharing the screen. oh, okay. Oh, it says, I'm sorry, my thing says share screen is still loading. Oh. So anyways, I'll just start because there's some about Medicare itself. Medicare was established by the U.S. government on July 30th, 1965 to help senior citizens, those 65 and older, and those who qualified as disabled to provide Part A in hospital and Part B medical coverage. So those initial people who were eligible for Medicare, unfortunately, nobody's around anymore because it's been about almost 60 years since Medicare started. But before 1965, it was very difficult to get health insurance for elders, and the cost was so high. So the U.S. government decided to form Medicare in 1965. In 神谷さん、yes. すいません。Let them translate. Oh, okay. All right. 私でよろしいですか。はい。ですね、メディケアの制度というのは、1965年の7月30日に、アメリカの政府が設定した、保険で、これは65歳以上の方、それからまた、特定のですね、障害を抱えた方に対して、設定された保険となっております。これが設定される前というのは、なかなかそういう保険制度がありませんで、とても大変な思いをしていたということで、これが設定されたということで、また、大丈夫ですか？これですね。はい。こういう設定がされて、そのシニアの方、もしくは障害のある方を、手助けするということになりました。Okay.
And in 1997, Part C, or what is now called Medicare Advantage Plan, was signed into law. And in 2003, the Part D, which is the Medicare Prescription Drug Plan, was signed into law. Let's see, I'm not sure. Are you able to see the screen now? Yes, we can. Okay, good. I'm You not see able the- to. You see the first page. Okay, all right. I'm So- gonna, yeah, go ahead. Okay, so the parts of Medicare, Part A, which is hospital insurance, it covers inpatient care in hospitals, skilled nursing facility care, hospice care, and home health care. メディカルはですね、65年に、創設されましたけれども、17年にパート A がパート C が創設されました。オリジナルはパート A とパート B だけだったんですけれども、97年にパート C ができまして、2003年にはですね、パート D の方が追加されました。パート A というのは、ほとんど入院に関する保険でして、これは病院でのですね、ケア、そして、高度看護施設におけるケア、ホスピスのケア、そして、在宅ケア、こういったものをカバーします。Right, thank you. Part B, which is the medical insurance, it covers services by doctors and other healthcare professionals, outpatient hospital care, home health care, durable medical equipment such as wheelchairs, walkers, hospital beds, and many preventative services such as screenings, shots, and vaccines, and wellness visits. パート B というのは、医療保険になっております。それは、医師及びその他、医療提供者のサービス、外来治療、在宅医療ケア、耐久性のある医療機器、例えば車椅子、歩行器、病院用ベッド、その他の設備など、また多くの予防サービス、スクリーニング、予防注射、ワクチン、そして毎年のウェルネスの訪問などをカバーいたします。Okay. And then Part D, which is a drug insurance, it covers the cost of prescription drugs as prescribed by your doctor. And the Part D plans are administered by private insurance companies, but the rules are set by Medicare. そしてパート D ですが、これはお薬をカバーするものです。お薬をカバーするんですが、民間のですね、団体がこれは提供する保険でして、ルールはですね、この政府のメディケアの方に沿って、提供されるということになります。Okay. And so there are two options to have your health insurance covered when you're on Medicare. The first option, option one, is to keep original Medicare, parts A and B, and then to purchase a Part D plan for your drugs, and as a supplement, purchase the Medicare supplement insurance, which is called Medigap. This option allows you to go to any doctor or hospital, any place in the United States that accepts Medicare. And they do have a co-payments and deductibles. However, if you buy the Medicare supplement insurance, it will cover most, if not all, of the Medicare's deductibles and co-insurance. はい。ですね、メディケアのオプション、プランのオプションとしては、2つあります。最初はオプション1として、オリジナルメディケアというのがあります。これは、パートの A とパートの B を含んだものになります。また、これに対して、パートの D、お薬の、カバレッジを追加することも可能ですし、また、メディケアサプリメントのインシュランスを
購入して、メディキャップと言いますけれども、これで自己負担を少なくするということもできます。また、このオリジナルのメディケアというのは、全米のどこのお医者さんにでも、もしその医者や、病院がですね、メディケアを受け入れるといった場合には、どこにでもネットワークを関係なく、行くことができます。あと民間の、そのドラッグの方は、民間の会社が、マネージをしております。Yes, and I'm sorry, I should emphasize that the doctors or hospitals are only any place within the United States and territories. So not in Canada, not in Mexico, not in Japan. It's only within the United States and territories. 追加させていただきますけれども、この、オリジナルメディケアというのは、US の国内、もしくは US のテリトリーの場所、のみに限られますので、例えばカナダとかメキシコとか日本とかでは、使用することはできません。The second option is the Part C plan, which I believe you can see on the screen. It's on the right side. It's called Medicare Advantage. Note that this line in between, it's meant to be a border. So you may only get option 1 or option 2. You cannot mix and match together. So Medicare, the option 2, which is Medicare Advantage Plan, Part C, these are plans that are run by private insurance companies. It takes the place of Part A and Part B. So it provides all the coverages that Part A and Part B provide. Also, most plans have Part D for your drugs. The disadvantage is that they usually have a network of doctors and hospitals, and certain places are limited to HMOs. Many places have PPO, but still you're limited to the network doctors. The advantages is that there may be lower out-of-pocket costs than original Medicare Part A and Part B. And also some plans do offer extra benefits such as vision, hearing, and dental services. はい。でですね、先ほど説明いたしました、この政府による支給のオリジナルメディケアに対して、もう一つのオプション、これは民間がですね、政府から給付を受けて民間が提供するもので、これがメディケアのパート C と呼ばれています。で、大体ですね、オリジナルメディケアの A と B も必ず含まれていますが、D が含まれている場合も多いです。ここのですね、メディケアアドバンテッジの不利な点というのは、ネットワークのお医者さんや病院、そういったものに限られてしまうということですね。HMO もありますし、PPO もあるんですけども、ネットワークに入ったお医者さんや、病院、施設などに限られてしまうということです。ただ、メリットもありまして、メリットとしてはですね、自己負担額が、最高限度額というのが大体決まってますので、コストがですね、オリジナルのメディケアよりも自己負担額が低いという可能性があります。そしてまた、オリジナルの、医療以外にも、例えばビジョン、眼科ですね、それからヒアリング、聴覚の方、また歯科、歯医者さん、そういったものもですね、カバーされるプランもあります。Thank you. And again, I wanted to emphasize that you may only get original Medicare or Medicare Advantage Part C. You cannot have both. So you please need to, when you decide, please remember that you only have one or the other. The other thing about having Part C or Medicare Advantage is even though you may not use your original Medicare Part A and Part B, you still need to pay the Part B premiums, which is about $165 right now.
that Social Security takes out of your Social Security, or if you're not getting Social Security, you need to pay Medicare. So although you're not able to use your Part A and Part B when you have a Medicare Advantage plan, you're still required to pay the Part B premiums. ここでちょっとですね、強調したいのは、このメディケアアドバンテッジというのは、オリジナルメディケアにとって変わるものなので、両方一緒に入ることはできません。オリジナルのメディケアにとって変わるものがオプションとしてメディケアアドバンテッジにあるわけです。で、A と B がこの中でカバーされますけども、このメディケアアドバンテッジに入ってもですね、B のプレミアム保険料、例えば通院とかお医者さんにかかる場合ですね、外来にかかる場合などのをカバーするものはプレミアム、保険料は払わないといけません。大体ですね、1月165ドルぐらいです。Thank you. So the reason why I brought this up is because I'll go back to Part A. You notice that under Part A, skilled nursing facility care is covered. And I believe that there's a lot of confusion about what skilled nursing facility means. There's also confusion because some facilities have skilled nursing facility wing and also a custodial care or long-term care wing within the same complex. So many people may be confused that because Medicare Part A covers for skilled nursing facility care, that if they are in a complex that has both, they are confused and believe that their long-term care or custodial care expenses will also be covered by Medicare. But again, Medicare only covers the medical expenses that are involved in a skilled nursing facility. It does not cover the care, the normal daily activities of life care that a long-term care facility would provide. そうですね。ははいい。いいでしょうか。はい。ここで、皆さんがコンフューズしてしまうことがあると思うんですけれども、パート A の方で、スキルドナーシングファシリティケアをカバーするというふうに、歌っているんですけれども、これに対して、スキルドケアに関してだけ、また医療行為に対して、支払えるメディケアでカバーされることになりますので、例えばスキルドナーシングファシリティといっても、同時にですね、その敷地内にロングタームケアのファシリティですとか、カストディアルファシリティとかがあった場合には、すべてがカバーされるというわけではなくて、メディケアがカバーするというのは、本当にその、専門の医療行為であって、例えば、ノーマルな毎日のそのアクティビティを手助けすることとか、そういうことに対してはメディケアは支払いをしないということで、ここがちょっと、理解、しづらいところかと思います。お願いします。Thank you. Thank you very much. I believe I will end my presentation now and answer any questions later. Thank you very much, Kamiya-san. Do you have any questions to Kamiya-san? Anybody? If you have any questions, please use the raise hand button. If you're coming from a computer, the raised hand button is on the bottom of your screen in the middle. If you are attending via iPad or iPhone, I believe it's up on the top of your screen. Okay, so far I do not see any hands up. Iria Sensei. Iria Sensei, go ahead.
please unmute and ask your question. Yeah, Iria Sensei, please unmute yourself and you could ask your question. Nakayama Sensei, you too. Oh, Okay, thank you. Can you hear me? yes, Okay. yes, we can. Yes. Okay, great. Thank you, Mr. Kamiya, for your presentation. I just have a very basic question, and that is, how does one choose between the original Medicare versus an Advantage Medicare plan? Thank Yeah. you. No, my pleasure. Kenzaku Sensei, you want to translate by yourself? Yes. 2つのプランが、メディケアのプランがあることの説明でしたけど、一般の人はどうやって、この2つのプランの選択をするんでしょうか。Okay, thank you. Well, the original Medicare Part A and Part B, they are automatically in force. So if you do not do anything, you have Part A and Part B coverage. To get the Part D plan and also a Medicare supplement plan, you need to purchase them through insurance companies. And I would recommend that you contact your favorite insurance agents. We need to get, I am certified with to sell Medicare plans. The insurance agent that you talk to needs to be certified, which is done every year, and they can get plans for you. They are well equipped to look for your various plans based on your needs, your doctors, your hospitals, your prescription drugs, and also アンミュートしないと聞こえない、ケンさんの声が。アンミュートしなきゃいけないの。We can hear you now, Iria Sensei. Oh, no. Yeah, Yeah, we can hear you. Sorry, let me translate. I forgot to unmute myself. So, すいません。Dr. Iria, 今、 hold on please a second. 神谷さんの、お答えなんですけども、検索先生の A と B はどうやって選んだらいいんですかというご質問でしたが、まずAと B は何もしなければ自動的にAと B に加入することができます。しかし、お薬も、パート D、そしてメディケアだけでは足りないということで、補足的なサプリメンタルプランというのがありますが、それもですね、ご自身で加入することになります。ただ、どのインシュランスがオリジナルがいいか、それともパート C、つまりアドバンテージがいいか、どっちがいいかというのを判断するには、やはりご自身の病院とか、それからどんな処方箋を取っているのか、どこの病院が近いかとかですね、ご自身の状況によってそれは判断しないといけないと思うので、ぜひもうすでに保険のエージェントをご存知の方でしたら、その方にご相談なさるか、あるいはこういったメディケアを扱う人というのは、サティフィケーション、認証をちゃんとですね、受けている人ではいけないので、そういう人たちでしたら、ちゃんとした情報をいろいろ持っていますので、その資格もですね、毎年更新されますのでですね、ご自身のニーズ、状況をその認証を受けたエージェント、保険エージェントに打ち明けてご相談なさってはいかがでしょうかというのがお答えでした。Thank you very much. Dr. Irie. はい。どうぞまず日本語で伺いますけれど、転んで腰の骨を打って手術を受けて、その後リハビリで、スキルナーシング看護ホームに入って、メディケアのカバレージ保証期間が切れちゃって、その後どうなるか、そういったふうなことについてよく知らない方が多いと思いますので、そういうカバレージ保証期間の、変化、
トランジションというものについて説明していただければと思います。Many people don't know what happens after Medicare coverage is over at skilled nursing home. If you have a hip fracture, broken hip, and for the recovery period after surgery, probably you would go into a skilled nursing home facility. How long does the Medicare covers it? Then after that period, what happens? Many people worry about that kind of transition. Can you explain? Yes, the skilled nursing facility care by Medicare under Part A is limited to 100 consecutive days. The first 20 days are covered with zero cost to you. The next 21 to 200 days are covered, but with very high per day co-payments. After 100 days, Medicare does not provide any more coverage. So it is difficult. It is expensive. If you have a Medicare supplement plan, that should help that co-payment between days 21 to 100. However, after 100 days of being in a skilled nursing facility, unfortunately, there's no more payments by Medicare or Medicare supplement plans. Some Part C plans, Medicare Advantage plans, may have longer coverage, but that depends upon the plans themselves. 間宮さんのお答えですが、スキルドナーシングケア、つまり高度看護、施設はですね、確かに医療関係のカバレッジなので、メディケアのパート A、入院関係ですからカバーします。しかし、期間としては100日に限られておりまして、最初の20日間までは、何も支払わなくて無料でケアを受けられますが、21日目から100日目までになるとですね、かなり高い1日のコーペイを支払ってしまうことになります。ですから、こういったですね、メディケアが例えば21日目から100日目までカバーしないという、そういうところを、サプリメンタルプランというのを購入して、その、自己負担分をですね、軽減する、軽くするという方法もあります。しかし、残念ながら、どちらにしてもメディケアがカバーするのは100日までと決まっておりますので、それ以上になるとですね、とても大変なことになると思います。で、パート C、メディケアアドバンテッジプランで、こういった入院費用をですね、することもできるので、もしかしたらそのプランによっては100日以上もカバーできるところもあるかもしれません。Thank you very much, Sayako-san. Dr. Ikeda, you have a question? This is going to be the last question to Mr. Kamiya because we have a second presentation waiting. はい、どうぞ。Hello, Mr. Kamiya. Thank you so much. Can you hear my voice? Yes. Okay, so up to 100 days, there is Medicare coverage, but oftentimes you don't get 100 days of coverage, and it's cut short. So who decides that there is no more medical care necessary, that it would now go into custodial care? Is that the attending physician who makes that decision, or who makes that decision? Well, ultimately, 神谷さん、すみません。すみません。どうぞ。恵子先生のご質問ですけども、メディケアは一応ルールとして100日まではカバーするということですが、多くの場合ですね、その100日まではカバーされなくて、短期間で出されるというようなことも起こっています。
では、誰が、もっと短くてもいいよというような判断は下すんでしょうか。メディケアというのは医療のカバーですので、医療行為、治療とかそういったものをですね、カバーしますが、それが短くなって、カストディアルケア、つまり、身の回りの世話ですね、そういったものに切り替わるんですけども、それは誰が決めるんでしょうか。お医者さんでしょうか。Yes, thank you. No, first of all, it's not the doctor that stops it. Medicare is the provider. If you're using Part A and not Part C, if you're using Part A, then Medicare administration is the provider of coverage. They have their in-house staff that reviews claims, that will generally have a case coordinator work with your case coordinator or your physicians and your other medical staff, and they will determine how long, up to the maximum of 100 days, that skilled nursing facility expenses will be covered. It is difficult because, as you all know, Medicare probably has about 60 million people that are covered by Medicare. So they don't have enough staff to look real, how can I say it? It's very difficult to look at cases thoroughly, perhaps. And so when there is a decision made that they will cut it off before the 100 days expire, you are eligible to file an appeal with Medicare to try to get it extended. But it is ultimately up to Medicare to determine how long your stay in a skilled nursing home facility is covered. If you have if you have Part C, the Medicare Advantage plan, then it is the insurance company that you purchase Part C from that will have the ultimate determination of how long they will cover your long-term care facility expenses. Thank you very much. 答えとしてはですね、決めるのはお医者さんではありません。メディケアの、プロバイダー、アドミニストレーターと呼ばれる人たちで、そのサービスを提供する、機関ですね。そこにはインハウス、そういった団体内のスタッフがいて、ケースコーディネーターと言われる人たちがいます。その人たちが、患者の様子とかいろんなことを鑑みて、もっと早く出した方がいいとか、そういうことを決めるようになるわけです。で、これはオリジナルのメディケアのカバーの場合ですが、パート C、メディケアアドバンテッジで、そういったスキルナーシングホームに入るかどうかという判断は、これはですね、やはりそこの保険会社が決めるということになります。で、オリジナルのメディケア、これで故障とかそういったことで入院する利用者がですね、本当に全体で5000万人から6000万人いるので、非常に多くのケースをこういったケースコーディネーターとかそういう人たちも見ないといけないので、なかなかですね、ちゃんと見られてないというのが現状です。で、もしこの決定に対して不服があるいはとても大変なことになるということであれば、その短く出されてしまったということに対してアピール、これを覆してほしいというふうにですね、申し出ることができます。はい、さやかさんありがとうございます。Thank you、神谷さんどうも。Thank you. Before we move to the second presentation, I have an announcement. Tonight, we have several participants from JAMSNet, Japanese Medical Support Network in New York. Welcome to our medical seminar, New York. 2つ目のトピックに移る前に1つお知らせがあります。今夜、ニューヨークの JAMSNet 高齢者支援ネットワークの方々がご参加くださいました。ありがとうございます。
Now, please welcome Miss Rie Fischman. こんばんは、皆こんばんはさん、今日はお招きいただきましてありがとうございます。じゃあスクリーンシェア。Yeah, I made you a host, Rie-san, so you should be Okay. able to share the screen. Right, okay, thank you. So this is the one. And I want to share screen. Hold on a second, I'm sorry. I should do this first. Sorry, let me see if I can do this. Oops. Yep. Okay. Yep. Can you see? Yes. Okay. All right. So yeah, I'm going to start my presentation. So yeah, thank you very much for having me today. I'm going to talk about how Medicare and Medi-Cal cover skilled nursing facility and long-term care benefits with today's presentation. And skilled nursing facility, it's usually we call it SNF, SNF, and a long-term care benefits is, I guess, long-term care. But because skilled nursing facility gets kind of too long, so I may say SNFs. I just wanted you to know that means skilled nursing facility. So, 今晩はお招きいただきましてありがとうございます。今日は長期介護にかかる費用をどうやって賄うのかをメディケアとメディキャルのベネフィットに焦点を当ててお話したいと思います。Okay, so first of all, I wanted to introduce myself again and also my organization. My name is Rie. I am from Center for Healthcare Rights. We are a nonprofit organization and we provide free education and counseling, Medicare counseling services to LA County residents. And we work with Medicare, but we are not Medicare. We are not a health insurance agent or broker. We are not a health plan. We don't recommend or endorse any particular plans. We don't sell anything. We just provide unbiased information so that you can understand how the system works and you can make well-informed decisions on your own. And our fundings, main fundings are coming from California Department of Aging Health Insurance Counseling and Advocacy Program, HICAP, and it's called HICAP. So we are also known as HICAP agency, and we are called HICAP counselors because we are a state registered counselor that provides HICAP services. And if you have any questions after my presentation, please give us a call. Our phone number is 1-800-824-0780, and our office hours are Monday through Friday from 9 a.m. to 5 p.m. 先ほどもご紹介させていただきましたが、私の名前はリエと申します。私はセンター for Healthcare Rights でコミュニティエデュケーションコーディネーターをしております。センター for Healthcare Rights はロサンゼルスの非営利団体でメディケアとメディカルに関する保険の相談業務を行っております。私どもはメディケアと仕事をしていますが、メディケアではありません。そして私どもは保険会社でもエージェントでもなく情報のみを提供する団体です。私どもの活動資金はカリフォルニア州政府の Health Counseling、ごめんなさい、Health Insurance Counseling and Advocacy Program HICAP、HICAP というプログラムから出ており、私たちのオフィスは HICAP、私たちのハイキャップカウンセラーとも呼ばれています。で、ニューヨークの方たちもしいらっしゃったら、ハイキャップはカリフォルニアでの名称ですが、私どもはステート、ごめんなさい、フェデラルレベルですと、SHIP、SHIP というふうに呼ばれています。今日のプレゼンテーションの後でもし何か質問等がございましたら、
1-800-824-0780までお電話ください。私どもの営業時間は月曜日から9時、ごめんなさい、月曜日から金曜日の9時から5時までとなっております。So, this is what I'm going to discuss today. First one is, what is long-term care? Medicare and Medi-Cal coverage of long-term care and eligibility rules for the Medi-Cal long-term care program. 今日お話しする内容は、長期介護とは何か、メディケアとメディキャルのロングタームケア、長期介護に関する、カバレッジ、そして、メディキャルロングタームケアのエリジビリティルール、加入資格についてお話しいたします。今もう神谷さんの方からいろいろ説明していただいて、私のこれからお話しすることとちょっと重複するんですけれども、始めさせていただきます。So yeah, Mr. Kamiya has already spoken about some of the Medicare benefits, so it's kind of a duplicate, but I'm going to start my presentation now. So what is long-term care? So as we get older, many of us start to worry about our finance, health, and who is going to take care of us when we get sick. So common questions about long-term care may be, what is long-term care? How much does long-term care cost? Who pays for long-term care? So in this section of the presentation, I'm going to go over these questions with you. And one thing I wanted to point out before starting is I am not registered to counsel long-term care insurance yet, so I'm not going to discuss long-term care insurance in this presentation. So, 年を取るにつれて、皆さん、私も含めてですけれども、老後の資金とか健康、そして長期介護について考え始めると思います。長期介護を考えるとき、多くの方が、長期介護って何だろう？いくらかかるんだろう？また、どうやって、また誰が長期介護にかかる費用を払ってくれるのかという質問が浮かんでくるのではないでしょうか。このセクションではこれらの質問にお答えしたいと思います。一つお断りしておきたいのですが、私はロングタームケアインシュランスについてはまだカウンセリングできませんので、レジスターされてませんので、このプレゼンテーションではロングタームケアインシュランスについては触れずにおきます。もしご質問がありましたら、私どものオフィスにお電話ください。So, what is long-term care? So, Kamiya-san already mentioned, but long-term care includes medical and non-medical care for persons with chronic illness or disability. Non-medical care, also known as custodial care, and custodial care helps people with activities of daily living, ADL, such as bathing, cooking, cleaning, toileting, etc. 長期介護には、慢性の病気や障害をお持ちの方への医療介護、食事、入浴などの日常生活の動作、ADL の手助けをする介護の両方が含まれます。First, so I wanted to talk about the types of facilities. There are different types of long-term care facilities. The first type of long-term care facilities are called residential care facilities for the elderly, RCFE. These facilities are non-medical facilities for persons aged 60 and older. They provide room, meals, housekeeping, personal care assistance, supervision, and medication management. Under this RCFE, there are two types of facilities. The first one is called board and care facilities. This facility is smaller scale facilities, and average, like usually they have 4 to 6 beds. And the second one is assisted living facilities, and this one is a little bigger scale facility. And it says 16 plus beds, but it can be more than 100 beds too. The residents of these facilities are unable to live by themselves in the community, but not require 24 hours supervision. まずここで、このスライドでは、ロングタームケアファシリティについてお話ししたいと思います。
ロングタームケアファシリティにはいろいろな種類があります。ここで最初に挙げるのは、レジデンシャルケアファシリティ for elderly という RCFE という施設です。RCFE はノンメディカルの施設で、60歳以上の方が入居対象です。このファシリティでは、ルーム、食事、ハウスキーピング、パーソナルケアアシスタンス、スーパービジョンと、それから、処方箋、お薬の、マネジメントを提供します。ボード&ケア、この RCFE には2つのタイプがありまして、最初のボード&ケアファシリティーズというのは、日本語で言うと居宅介護施設というそうなんですけれども、小さめの個人宅を使った施設と、それからアシステッドリビングファシリティーズ。これは、民間企業が営業するようなアシステッドリビングファシリティーズですけれども、こういった2つの違った施設があります。RCFE はコミュニティで安全に暮らせないけれど、24時間のお世話が必要でないという方向けの施設です。So the second one is Continuing Care Retirement Communities, CCRC. CCRC provides different levels of services in one community. They provide lifetime housing, social activities, and increased levels of care as needs change. They provide living arrangements. Oh, I'm sorry. The living arrangement range from independent living to assisted living to nursing home. So it's one facility. It's on one campus, but there are different facilities that provide different level of care services. And to enter this facility, you need to pay entrance fee. And after that, you will pay monthly fees. 次の施設は CCRC と呼ばれる施設です。CCRC は Continuing Care Retirement Communities の略です。この施設は一つの敷地内にインディペンデントリビングやアシステッドリビング、それからナーシングホームなどの施設が揃っており、入居者の健康状態などによって様々なサービスが受けられる住宅です。この CCRC に入居するには、エントランスフィーを支払って入居します。そしてその後にはマンスリーフィーがかかります。So the last type of facilities are nursing homes or skilled nursing facilities, SNF, and convalescent hospitals. These different names describe facilities that are formerly referred to as skilled nursing facilities in California. So like Kamiya-san said, one facility like nursing homes, they can have skilled nursing wings and also nursing home wings. So it's kind of confusing, and it is fact that we get a call from a client saying that I thought there is no copay on this skilled nursing facilities, but now they are charging me. What's going on? It's because they didn't know, but they shifted from, transitioned from skilled nursing facility to nursing care. So that's why there is a co-pays, because Medicare doesn't cover that. That happens too. So anyways, the long-term care, the nursing homes and SNF, also convalescent hospitals, they provide personal care and health services. It can be skilled care and non-skilled custodial care. And most nursing home residents need help with activities of daily living because of physical and or cognitive problems. 最後の施設タイプは、ナーシングホーム、スキルナーシングファシリティーズとか、コンバレッセントホスピタルと呼ばれるものです。この3つの名称は、以前カリフォルニア州で呼んでいたスキルナーシングファシリティに使われています。これらの施設は、スキルドケアとカストリアルケアの両方を提供します。で、入居されている多くの方は、身体障害または認知障害のためにカストリアルケアを必要とする方たちです。So,
different types of facilities have different state oversight. Nursing homes is managed by California Department of Public Health and Center for Medicare and Medicaid Services. Basically, it's Medicare. And residential care facilities for the elderly, the RCFE, they are managed by California Department of Social Services. 介護施設はタイプによって監督する行政機関が違います。ナーシングホームは、カリフォルニアのパブリックヘルスデパートメントと、CMS、メディケアの監督となりまして、RCFE の方は、カリフォルニアデパートメントソーシャルサービス、ソーシャルサービスデパートメントの監督となります。もし、if you have any like a complaint about your nursing home, you file the complaint with Department of Public Health. But if you are at the boarded care facility and if you have any complaint, you go to Department of Social Services. So, もしスキルナーシングファシリティにいらっしゃる方が、施設に対してコンプレインをファイルしたいのであれば、その方はパブリックヘルス、カリフォルニアのパブリックヘルスにコンプレインを、提出して、もしボーダー&ケアファシリティにいらっしゃる方が、コンプレインをしたいのであれば、デパートメントオブソーシャルサービスにコンプレインを提出する必要があります。So, how much does long-term care cost? Here is the list of average cost in Los Angeles County from 2021. The home health aides and homemaker services, the average cost was $31 per hour. And nursing home, if you stay in a semi-private room, it's $9,125 per month. And if it's private room, it's $11,269 per month. Assisted living facilities, it's $5,250 per month. Adult day healthcare is $76 per day. And CCRC, the community care retirement, sorry, how does it go? Continuing care retirement communities, CCRC, I'm sorry, is the entrance fee could be from $100,000 to $1 million. And then after that, monthly cost could be between $2,000 and $4,000. このリストは、メディケアごめんなさい、ロングタームケアにどれぐらい費用がかかるのかというアベレージコストを、示しています。2021年の LA カウンティのアベレージのホームヘルスエイズ、それからホームメーカーサービスの時給は31ドル、ナーシングホームの、月額はセマイプライベートルームで9125ドル、プライベートルームですと、11,269ドル、アシステッドリビングファシリティの月額は5250ドル、アダルトデイケアサービスは76ドル、これは1日についてです。そして、Continuing Care Retirement Communities CCRC は、入居料が、10万ドルから高いものでは、100万ドルというところもあるということです。そして入居料を払った後で、月々にかかるサービス費は2000ドルから4000ドルということです。So, who pays this very expensive long-term care cost? The previous slide showed us how expensive the long-term care can be. So, this graph shows the breakdown of who pays for this long-term care cost. You can see Medicare or Medicaid. This is the very bottom one, is the major payer of long-term care in the United States. And you can see the second one is the private insurance. And I would think it's a long-term care insurance. And the third one is the out-of-pocket expenses. I mean, out of pocket. So people pay out of pocket, basically. That's the second highest people or the payer
who pays this long-term care cost. So in the next section, I will discuss Medicare benefits. 以上見てきましたように、長期介護には相当な費用が必要となります。誰がこの費用を負担しているのでしょうか。このグラフでわかるように、大多数の長期介護はメディケイドが支払っています。ロングタームケアインシュランスの費用負担はほんの一握りです。この、2番目の、棒グラフの2番目ですね。そして、プライベートの費用負担はメディケイドに次いでいます。次のセクションではメディケアの介護に関するベネフィットをご説明いたします。So, Medicare benefits, skilled nursing and home health. And actually, Kamiya-san had already explained how different parts of Medicare works, but just wanted to go over this quickly. So, Medicare is a federal health insurance program for people 65 and older and younger people with disabilities. Medicare has 3 parts, and Part A covers hospital care, skilled nursing care, home health care, hospice care. And Part B, it's not shown here, but covers outpatient doctor services, ambulance, labs, x-rays, durable medical equipment, preventive care, outpatient therapy, and mental health care. And Part D, as in drug, covers prescription drugs. 先ほど神谷さんの方からもメディケアがどのようなものなのかという説明はありましたけれども、ここでもう一度簡単に、説明させていただきます。メディケアは連邦政府のプログラムで65歳以上の方、または、65歳以下の方でもディサビリティのある方を対象にしたプログラムです。メディケアには3つのパーツがあって、パート A は、入院、病院に関連するインペイシェントケアですとか、スキルナーシングケア、在宅ケア、ホスピスケアを、カバーするものです。で、パート B は外来のアウトペイシェントドクターサービスですとか、救急車、検査とか、X レイ、それから医療器具、プリベンティブケア、それからスピーチセラピーとかオキュペーショナルセラピーとか、そういったアウトペイシェントセラピー、そしてメンタルヘルスケアをカバーします。で、パート D、ドラッグの D はプレスクリプションドラッグをカバーします。So, here is again slide that compares what's skilled care and what's not, what's considered as long-term care. So skilled care is performed by professional medical staff who treat, manage, observe, and evaluate care. And it includes like skilled nursing care, injections, IV tube feedings, and skilled rehabilitation care, such as physical, occupational, or speech therapy. And on the other hand, the long-term care or custodial care includes medical and non-medical care for persons with chronic illness or disability. And it is also known as custodial care, and custodial care helps people who need help with activities of daily living. またここで先ほどのスライドでもご説明しましたが、スキルドケアとロングタームケアの違いをここでまたご説明します。スキルドケアはプロフェッショナルのメディカルスタッフ、看護師などの医療スタッフが提供するサービスで、注射や点滴栄養、それからフィジカルセラピーなどが含まれます。それに対して長期介護、またカストリアルケアとも呼ばれるロングタームケアには、医療サービスと日常生活の身の回りのお世話の両方が含まれます。私どものオフィスにメディケア何をカバーしますかとケアギバーの方から時々質問が来るんですけれども、メディケアはケアギバーの方々が必要としているサービスは大抵カバーしません。メディケアがカバーするのはスキルドケアです。So, we sometimes get calls from our clients, the caregivers, family caregivers. They ask us, like, what does Medicare cover? And the thing is, Medicare usually doesn't cover what they are looking for because they don't cover
custodial care, and many family caregivers are giving custodial care to their loved ones. So the important thing is Medicare doesn't cover long-term care. Medicare は、long-term care をカバーしないというのは一番覚えておいていただきたいことです。So, what does Medicare Part A cover for SNF benefits, skilled nursing facility benefits? Medicare Medicare covers semi-private room, meals, skilled nursing care, skilled physical therapy, skilled physical, occupational, and speech therapy, medical social services, medications, medical supplies and equipment used in the facility, ambulance transportation to the nearest supplier of services if it's not available at the skilled nursing facility. And this is only when other transportation endangers health of the patient. So this is ごめんなさい。これはメディケアがカバーするスキルナーシングファシリティのベネフィットのリストです。メディケアはセマイプライベートルーム、食事、スキルナーシングケア、それからフィジカル、オキュペーショナル、スピーチセラピーなどのスキルセラピー、メディカル・ソーシャル・サービス、メディケーションズ、メディカル・サプライズと、それからエクイプメント、そのファシリティで、施設で使われるメディカルサプライとエクイプメントをカバーします。そして、もう、すごくごく稀になんですけれども、もしスキルナーシングファシリティに、施設が、治療などがない場合、ある特定の例えばキーモセラピーなどがない場合で、患者さんがそのセラピーに行かなければならない場合で、他のなんて言ったらいいのかな、トランスポテーション手段がその患者さんの安全に、安全を保障できない場合に限ってメディケアは、救急車での搬送をカバーします。でもそれ以外ではメディケアは通常、救急車の搬送というのはカバーしません。So, here is Medicare requirements for skilled nursing facility benefits. So, for Medicare to pay your SNF care, you need to satisfy Medicare requirements. First and foremost, you need to have a 3-day prior hospital stay, inpatient hospital stay, to get Medicare to pay your SNF stay. And second one is SNF stay must be ordered by a physician, and SNF must have a contract with Medicare. Skilled care must be needed daily, at least 5 days per week. And Medicare covers custodial care in a SNF only if you are also receiving daily skilled care. Medicare のスキルナーシングファシリティベネフィットを受けるには、メディケアの定める必要条件を満たさなければなりません。まず第一の必要条件は、病院にインペーシェントとして3日間入院することです。そして、医師のオーダーがあって、SNF、スキルナーシングファシリティがメディケアと契約していること、スキルドケアが週に最低5日間与えられていることです。で、SNF、スキルナーシングファシリティに滞在中で、スキルナーシングケア、スキルドケアを受けている間のカストリアルケアはメディケアがカバーします。And here is the Part A cover the benefits of cost of the SNF stay. So day 1 to 20, it's covered in full. And day 21 to 100, you have $200 per day copay. And the Medicare Part A covers 100 skilled nursing facility days per benefit period. And the benefit period is when you are admitted, say, for example, you are admitted to a hospital on January 1st and you are discharged on, like, say, January 15th. And
you didn't go back to the hospital, you didn't go back to skilled nursing facility 60 consecutive days, and then your benefit period reset. So part A, it's a little bit like a sidetrack, but part A, it's free for many people, most people. There is no monthly premium, but when you get hospitalized, you have $1,600 deductibles. So say if you are admitted in a hospital January 1st, and you are discharged on the 15th, you went to skilled nursing facility and from January 16th to 31st, and then you didn't go back to the hospital, you didn't go back to the skilled nursing facility till, say, August 1st. You have new benefit period. That means you pay that $1,600 deductible when you get readmitted to a hospital, and then once you are transferred to skilled nursing facility, you will have 100% coverage from day 1 to day 20, and then after that you will have copay. So if it happens again in, like, say, December, you may need to pay that deductible, and also your benefit period resets. このチャートはメディケアのカバレッジを表しています。先ほど神谷さんもおっしゃっておりましたけれども、Day 1から20、Day 20、20日間はメディケアが 100% カバーします。そして Day 21から100は、$200パーデイのコーペイがあります。で、これはオリジナルメディケアの話です。で、このパート A カバース、パート A は100日間のSkilled Nursing Facility Days をカバーするんですけれども、これは Per Benefit Period になります。で、Benefit Period というのは、どういったものかというと、メディケアが何日間その患者さんが、ベネフィットを使ったかというふうに、数える方法なんですけれども、例えば1月1日に病院に入院した方が1月15日に退院してSkilled Nursing Facility にトランスファーされて、1月31日に、退所されました。そしたら、2月1日から60日間、もし病院にまた戻らなかったり、それからスキルナーシングファシリティに戻らなければ、この、ベネフィットピリオドはまたリセットされて、例えば、1月1日から入院された方が15日に退院されて、スキルナーシングファシリティに16日から1月31日までステイされたとして、2、3、4、例えば2月、3月、4月と病院に戻らなかった、スキルナーシングファシリティに戻らなかった、そして、8月になってまたどこか調子が悪くなって、例えば怪我をしてしまった。で、病院に戻る。そして、スキルナーシングファシリティに入らなければいけなくなったという時には、このベネフィットピリオドはまた1からリセットされます。ですので、この100日間を消費するというのは、あまりあることはありますけれども、あまり聞く話ではないことも確かです。では次のスライド。Okay, so now let's find out how Medicare's home health service is covered. So Medicare's home health service covers skilled nursing care, skilled rehabilitation like physical, speech, and occupational therapy, just like SNFs, medical social services, home health aid services, and durable medical equipment and supplies. So the home health benefit is just like skilled nursing facility services, but you get these services at home. それでは、メディケアのホームヘルスケアサービスについてお話したいと思います。在宅ケアサービスというのは、メディケアがカバーするものなんですけれども、
メディケアは在宅ケアでスキルナーシングケア、スキルリハビリテーション、先ほど申し上げたように、フィジカル、スピーチ、そしてオキュペーショナルセラピー、それからメディカルソーシャルサービス、ホームヘルスエイズサービスと、医療器具、デュラブルメディカルエクイプメント、そのサプライをカバーします。For Medicare Part A to pay the services, you need to satisfy these requirements. Medicare, care must be needed on an intermittent and part-time basis. The intermittent means fewer than 8 hours each day and 28 or fewer hours each week. And the home health care needs to be certified. You need to be certified as homebound, and a doctor needs to determine home health needs and also set up a plan of care. And also, home health agency must have a contract with Medicare. このスライドでは、メディケアのホームヘルスケアベネフィットについてご説明します。メディケアのパート A がカバーするには、ケアが、この在宅ケアがインターミテントでパートタイムのでなければならないという決まりがあります。インターミテントというのはどういう意味かというと、1日に8時間以下、そして1週間に28時間以下のサービスではなければなりません。そして、患者さんはホームバウンド、在宅障害であるとサーティファイされなければなりません。ごめんなさい。そして、ドクターがケアプランを設定し、ホームヘルスエージェンシーがメディケアと契約している必要があります。And I'm sorry, so I'm getting confused because it's English, Japanese, but anyway, so Medicare Part A covers home health care services during a 30-day period of care. And you can have more than one 30-day period of care, so you can extend. And your cost is $0 for home health care services. And but if you have durable medical equipment, then you have 20% of co-insurance. パート A はこの在宅ケアを30日単位でカバーします。で、サービス期間は延長することが可能です。So now we are going to talk about MediCal benefits of long-term care. これからこのセクションではメディカルのロングタームケアについてお話しします。So MediCal is California's version of the Medicaid program that is funded jointly by the state and federal government. Unlike Medicare, Medicaid or MediCal is an income and asset-based program. So we learned earlier that Medicaid is the major payer of long-term custodial nursing home care in the United States. And Medicaid also pays for in-home supportive services, IHSS, so that frail older adults and younger people with disabilities can remain safely in their homes and avoid institutionalization. メディケイドは連邦政府が各州と提携して、低所得者に提供する健康保険です。カリフォルニアではメディカルと呼ばれます。メディカルですね。先ほどのスライドで見たように、長期介護にかかる費用の一番のペイヤーはメディケイドです。メディケイドは IHSS In-Home Supportive Service と呼ばれるベネフィットもカバーします。In-Home Supportive Services はお年寄りや障害をお持ちの方が在宅で安全に暮らせるように支援するサービスです。So, here is a list of services offered by IHSS. IHSS helps you age in place. So they offer house cleaning, meal preparation, laundry, grocery shopping, personal care services, accompaniment to medical appointments, protective supervision for the mentally impaired. So those are the services. IHSS のサービスは掃除や食事の支度、
メディカルアポイントメントの付き添い、その他の身の回りのお世話などを在宅で安全に暮らせるように多岐にわたっています。Here is the eligibility requirement for IHSS. To receive IHSS services, you must physically reside in the United States. You must also be a California resident. You must have a Medi-Cal eligibility determination. You must live at home or on a abode of your own choosing, but acute care hospital, long-term care facilities, and licensed community care facilities are not considered own home. You must submit a completed healthcare certification form. IHSS を受けるには、アメリカに居住しているカリフォルニアの居住者であるメディカルの資格決定が出ているアキュートケアホスピタル、ロングタームケアファシリティですとか、ライセンスとコミュニティケアファシリティではない、ご自分の自宅、または例えばアシスティッドリビングですとか、そういったところに、居住している、それから、ヘルスケアサーティフィケーションフォームを IHSS に提出していることの必要条件を満たさなければなりません。So, there are several MediCal programs available for those who are age 65 and older, or blind or with disabilities. The first program is called SSI Link to MediCal. Second one is Aged, Blind, and Disabled Federal Poverty Level Program. The third one is Aged, Blind, and Disabled Medically Needy Program. It's kind of a mouthful, but that's the name of the programs. メディカルにはいくつかのプログラムがあります。最初の1番目のは SSI Link to MediCal。で、次のは、Aged, Blind, and Disabled Federal Poverty Level Program と呼ばれるもので、65歳以上の方を対象にして、65歳以上の方、目の悪い方、視覚障害のある方ですね。それからディサビリティのある方を対象としたプログラムです。で、3番目のは、Aged, Blind, and Disabled Medically Needy と呼ばれるプログラムです。So, this is the income and asset requirements for aged, blind, and disabled federal poverty level program. Income limits are updated every April, and this one is a new income and asset limits for this year. For a single person, income limit is $1,677 per month. And for a married couple, it's $2,269 per month. And for the resources or asset, which doesn't include your home that you are living in, one car you are driving, those are exempt. Basically, it's money in checking, savings, and retirement accounts. That's for a single person, it's $130,000. And for a married couple, it's $195,000 this year. And starting next year, the asset test, this asset limits will be completely removed, and MediCal will be income-based program. このページでは、このスライドでは、MediCal のインカムと、それからアセットリミットを出しています。MediCal は先ほども申し上げたように、インカムと所得と、それからアセット、資産に基づいたプログラムですので、シングルの方は、インカムが月々$1,677以下でなければなりません。そして結婚している方は$2,269以下でなければなりません。で、リソース、資産ですね。これは、$13万シングルの方は。そして結婚されている方は$195,000ですけれども、このアセットの中には、お住まいになっている住宅、それから車1台は、エグゼンプトとして控除されますので、資産の中には入りません。メディカルが見ているのは、チェッキング、セービングス、それからリタイアメントにある、お金
になりますね。そして、2024年、来年からはメディキャルはこのアセットリミットというのを取り除くことになっていますので、そうしますと、インカムだけのプログラムとなります。So the next one, aged, blind, and disabled medically needy program. This is also known as MediCal with a share of cost. And what happens is this program is for somebody whose asset is below the asset limits, but income is above MediCal's income limit. So when somebody's income, like if you're a single person and if your income is $1,800, then if you apply for MediCal, what happens is MediCal will give you this so-called share of cost, which works just like insurance deductible. Until you pay that deductible or share of cost, or you eliminate the share of cost, you basically has no, you have no MediCal. So the people who have share of costs sometimes struggle to pay for in-home supportive services because the way MediCal calculates the share of cost is they just subtract $600 from your income. So like say, if your income is $1,800 and it's above the MediCal's income limit, and they just minus $600 from 1,800, and they will say $1,200 is your share of cost. You need to spend this much money to get MediCal coverage. And IHSS is basically you need every day, every month. And this share of cost is a monthly thing. So you need to spend $1,200 every month in order for you to get your IHSS paid by MediCal. So it's most people, it's not feasible. メディキャルに申し込まれる方の収入がメディキャルのリミット以上であった場合、この Aged, Blind and Disabled Medically Needy Program というプログラムに加入されることになります。このプログラムは、またの名を MediCal with a Share of Cost と呼ばれます。で、Share of Cost というのは保険の控除額のようなもので、この Share of Cost の額を支払うまではメディキャルのベネフィットを受けることができません。で、シェアオブコストは毎月のものなので、IHSS が必要な方は、IHSS は毎月必要なものですので、シェアオブコストを支払うまでは、自己負担に、ケアギバーに自己負担で、費用を支払わなければならないので、とても大変なことになってしまいます。で、このシェアオブコストはどのように計算されるのかというと、例えば、私の所得が$1,800、メディキャルの所得リミットのよりも上だったとしますね。そうすると、このメディキャルは私の$1,800から計算として$600を差し引いて、その残りの$1,200をシェアオブコストだと私に、貸してきます。で、このシェアオブコスト$1,200を私は、メディカルエクスペンスなりヘルスケアエクスペンスに使って$1,200を使って初めてメディキャルのベネフィットが得られるようになるので、毎月$1,200を払うのは本当に大変なことですので、別の方法でシェアオブコストを、なくす方法もありますので、そのお話を聞きたい方はぜひ私どもの方にお電話ください。So, yeah, I just gave the example of income limit. My income is $1,800, and if you apply for MediCal, you will have $1,200 share of cost. And we have some other options to let you know that how to eliminate the share of cost. So if you want to hear that option, please give us a call. Let's go to the next slide. So MediCal has long-term care services. And here are the eligibility requirements for this program for a single person. And resource limit is the same as the MediCal program that we just saw. It's $130,000. And if you get a long-term care MediCal, you can keep only $35 from your income
as a personal needs allowance, and then remaining income will go to nursing home. So say if my income is $1,800, I can keep $35 and $1,765 will go to the facility. これはロングタームケアメディカルの、加入資格です。エリジビリティ、ごめんなさい、リソースリミットは、先ほどと同じ13万ドル。そして、ロングタームケアメディカルの場合は、皆さん加入されると35ドルだけご自分のインカムからキープすることができて、残りはすべてファシリティに行くことになります。ですので、私のインカムが1800ドルだった場合、35ドルだけ私の手元に残って、残りは、残りの、1765ドルはファシリティに行くことになります。So, not all the assets are countable. And here are exempt assets. And this is a complete list. This is not a complete list. So the home you live in is exempt. Household goods and personal effects, that's exempt. One motor vehicle used for transportation, life insurance with a total face value under $1,500. And also burial plots, burial plans, and $1,500 set aside for burial funds. Those are exempt too. MediCal の審査では、すべての資産が考慮されるわけではありません。このスライドは MediCal の審査で控除される資産のリストです。で、先ほども申し上げたように、ご自身の住んでいらっしゃる住宅、それから、ハウスホールグッズですとか、身の回りの品、車1台、ライフインシュランス、1500ドルまでですけれども、これはカウントされません。タームインシュランスは全く控除されます。それからベリアルプロット、お葬式にかかる費用ですね。それから現金でもし1500ドル、ベリアルファンドにお葬式代としてキープしている場合は、その1500ドルは控除されることになります。So, if you are a married couple and only one of you needs MediCal for IHSS or nursing home care, and if your income and asset are over the MediCal's limit, you still may qualify for MediCal under spousal impoverishment protection rule. The spousal impoverishment protection rule are designed to prevent the impoverishment of one spouse when the other spouse enrolls in MediCal payment for nursing home care or home and community-based MediCal services like IHSS. Under this protection, MediCal allows the spouse who isn't receiving MediCal, what we call them the well spouse, to keep additional income and assets without jeopardizing the eligibility for the MediCal spouse. もし MediCal Long-Term Care または IHSS が必要な方に配偶者がいる場合、そして配偶者の方が MediCal を必要としない場合、スパーサル・インポーバリッシュメント・プロテクションという規定を利用して MediCal を受けられる可能性があります。で、この規定の目的は MediCal を必要としない配偶者が貧困に陥らないようにというもので、スパーサル・インポーバリッシュメント・ルールを適用すると、手元に残る月々のお金が35ドルという状態を防ぐことができます。And I'm so sorry, I think I'm going over the time limit, so I just wanted to go quickly, but basically with the spousal impoverishment protection rule, you can keep up to $3,715 in monthly income, and you can keep up to $148,620 in combined assets. So that's on top of the $130,000 that the spouse who needs to go to MediCal. So, これは2023年度の、スパーサル・インポバリッシュメントを適用した
金額なんですけれども、ウェルスパウスはメディキャルを必要としない配偶者ですね、は毎月$3,715のマンスリーイン、ミニマムマンスリーメンテナンスニーズという、MMMN という額なんですけれども、をキープすることができます。また、コミュニティスパウス、ウェルスパウスですね、はメディキャルが必要な配偶者の$13万に加えて$148,620までの資産をキープすることができます。で、もしウェルスパウスの収入がご本人のみの名義である場合、ネームオンインストラメンツというルールが適用されて、その額が、MMNA 以上の額であってもキープすることができます。We will discuss the case studies very quickly. I'm so sorry. So this case, John and Mary has $20,000 in asset, and John needs IHSS and receives a pension of $2,500 per month. Mary receives a pension of $500 per month. So can John get Medi-Cal? I mean, the total income is $3,000 per month. So Mary can keep, under the spousal impoverishment rule, Mary can keep up to $3,000 per month because $2,500 plus $500 is $3,000, and it's under the MMMN, which is $3,715. So John will have no share of cost, and Mary can keep all the $3,000 in her pocket. メリーさんとジョンさんというカップルがいます。で、メリーさんとジョンさんは、$2万のアセットがあります。ジョンさんは IHSS が必要で、ペンションで$2,500毎月もらっています。メリーさんは$500のペンションをもらっています。で、スパウサルインポバリッシュメントルールを適用すると、2人のインカムの合計は$3,000で、MMMN の$3,715の下になりますので、メアリーさんはこの$3,000すべてをキープすることができて、ジョンさんはシェアオブコストがないという計算になります。で、また次の例なんですけれども、John, this is a second example. John is in a nursing home and Mary lives at home. John receives a pension of $3,100 per month. Mary receives a pension of $700 per month. So what's going to happen to their case if they apply for spousal impoverishment rule? Mary can keep $3,715 per month, and John has $50 share of cost each month because the difference between $3,750 and minus $700, $3,715 minus $700 is $3,015. So Mary can keep $3,015 from John's income so that she can have up to $3,715. And John's income is $3,100, and now $3,015 went to Mary. So John has only $85 as his remaining income. So he can keep $35 out of $85. So his share of cost is $50. この2番目の例ですけれども、ジョンさんとメアリーさん、ジョンさんはナーシングホームに住んでいて、メアリーさんは、コミュニティに住んでいます。ジョンさんは$3,100の月々のインカムがあります。そしてメアリーさんは$700のインカムがあります。メアリーさんは$3,715までキープできるので、ジョンさんの$3,015までを自分のインカムとして、スパウサルインポバリッシュメントルールを適用すると、キープすることができます。そして、ジョンさんは$3,100のインカムのうち$3,015がメアリーさんの方にトランスファーされて、残りは$85ですので、ジョンさんのインカムは$85とみなされます。
で、ジョンさんはこの85ドルの中から35ドルだけをキープして、残りの50ドルがファシリティにシェアオブコストとしていくことになります。So, I mean, I have two more examples, but I guess I ran out of time, so I can send these presentation slides so that people can read it. And if you have any questions, you can give us a call. And then, also, I wanted to let you know that there's another organization called CANAR. It's California. It's a nonprofit organization, and they are specializing in this Medi-Cal and also long-term care Medi-Cal issues. So I think they are a great place to go to if you have any questions. And I can send Kanai-san that information later on via email so that he can distribute that information to the members. すいません。はい。Thank you very much. はい。Wow, you are すごい。A lot of information. I'm so sorry. I know it's a lot of information. Thank you very much, Rita. Sure. Give us your phone number again. Sure. It is. Let me see. So it's 1-800-824-0780. 0780. Yes. 800-824-0780. Yes. 800-824-0780リエさんです。ご質問ありましたらお電話ください。Now, this is 8:42. It's over on 90 minutes. So, a lot of good information. Thank you very much, Ria-san. Sure. So, why don't we do this? If you have any questions, please contact Ria-san at 800-824-0780 and please ask a question. Is that okay? Good. All right. Thank you, Kamiya-san. Thank you, Ria-san. A lot of good information, very informative. さやこさんどうぞ。ごめんなさい、間違えました。All right. Thank you. So thank you very much for all the good information. Very, very informative. Thank you very much for joining us tonight, everybody. Tomorrow is June 21st, the first day of the summer. Please enjoy your summer and please be safe and healthy. 皆さん、ご参加くださりありがとうございました。明日は6月の21日、夏至です。夏の始まりとなります。健康で安全な夏をお過ごしください。Thank you very much, everybody. Please have a wonderful evening tonight. And thank you, New York. Good night, everybody. Bye. Thank you. ありがとうございます。